Stoim marcan man siar cohura curí tús leis, ní déag fís a cehar. Sin go dúr in é críchealte agus sin go ró daoine ag smúitiú ar fiú agus críchealt ag teachta a dír mas mai leat. So an rud a bhí an, bhí gá phobal scoite, bhí lucht lórtha na Gaeilge sna sé chundaí scoite nó ní ró aon aontas tugaí don teangaí agus leis an éirní bhí policy enta díolach don teangaí an. Cumáile sin bhí muir roiin an ngáil agus beidir ag an am sin bhí gealteachtaí i gcundaí luaí agus sa cháhain agus hart fan na ceantartha sin agus ar ná Gaeilge na gealteachta a ddíróin agus na tíhíonn sa sé chundaí. So bhí táhat don daoine imelathe beidir go mé ardan agus cúthacu agus bhí sin táhata nó ní amháin gur bhhaid daoine imelathe ach sílan gur thug sí déistú daoine insta sé chundaí agus daoine ar an tíomhheile den seorann a ró Gaeilge olú acu san le bheith cansla na chéile agus beidir ag tuairt takeíocht de chéile. Ar ná an gré a bhainean leis an canúint, bhí sin Harbh táhata nó mas mai leat níor tugadh an oiread airde ar Gaeilge chuga olú agus a tugadh beidir don canúintí eile agus tá mé smitiú in san rialtas agus rudaí a figurla. So bhí táhacht go mé daoine abal de Gaeilge olú a eiceil go ró stadas éigean aici go ró sí le feiceil ar fearr agus go ró sí le feiceil in iris agus Tásúlum agus dhéanamh amach gur chuidí sí le daoine gur sppraig sí daoine le bheith i gcuisiid Gaeilge olú mar bhean se has a bheith ag tuairt cúil de ganún sin agus iartaí anú Gaeilge bhaile léon ó Gaeilge chun duna canúintí eile a scríb agus sílan ghfuil táhacht le sin le gur bhhaid daoine compordach agus beidir manína ina ganún sin agus tá sin táhachtach don canúint sin agus don Gaeilge in san ceantar go mbeidh.